Kong it nu le pa, ute naute, i dam kim ciat hiam? Tulaitakin ah thu le la lamdang le nat tuamtuam tam tawh hih bangin ah, Topa thu nungta tuni Lai Siangtho hong kisim lungdamna Lai Siangtho tawh tangko theih nang hun pha hun hoih hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko in ah a min siangtho i phat masa hi. Tuni hong kisim lungdamna Lai Siangtho John a lian 19, a neu 25 pan 27na sung i et ciangin ah, i Topa Jesu Calvary mual tungah singlamteh tungah nai 3 sung kikhai dingdiang in ah a mulkimhuai sihna hong thuakna i mu a. Hih a Lai Siangtho i et ciangin ah i Topa Jesu in singlamteh tung panin ah, singlamteh phungah a etsuk ciangin a nu Mary mu hi. A nu Mary khit ciangin ah a nuno ahi Mary mah, Clopas zite le Magdala khuami Mary te mu a. A nu Mary le a it phadeuh diak a nungzuipa John a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi, na en in," ci-in ah, a nu kiangah Johan pen ap hi. Tua khit ciangin ah Johan kiangah, "Na nu tua laitakah om hi, en in, kem in," ci-in a vaikhak hi. Tua ahih manin ah en in cih ciangin ah penglam naukep bangah en en ding cihna hi lo-in ah, tua lai-ah na nu om hi, na kem in ci. Bang hang hiam i cih ciangin, ute naute, bang hang hiam cih ciangin ah, i Topa Jesu i nu Mary pen Pasian in a teelkhol mah bangin Kha Siangtho gaisak ahih mah bangin ah, Kha Siangtho tawh kidim nu ahih man, virgin nungak siangtho ahih manin ah, Topa Jesu a sut hangin nungak siangtho mah hi a, ta dang nei nawn lo ahih manin ah, amah Joseph om nawn lo-in ah, kempa Joseph a sih khit ciangin, i Topa Jesu amah a sih ciangin, a nu a etsuk ciangin a lungtang na mahmah a, a nu a kem dingin nungzuipi Johan na na ap hi cih kimu hi. Pawlkhat, mi pawlkhat Lai Siangtho khiatna a thei lo ahi, Lai Siangtho en ziau a a khia hi. Hih Tradition-te, teaching of the church a kici pupite, tanglai Christian masate thuciamtehnate ahi zong, hih pawlpi tangthu history a thei lote in ah a khiat ciangin ta tampi tak nei hi cih bangin gen thei. Ahi zongin ah Lai Siangtho sungah Mary min nei pen sagih tak om mawk hi. Hih Calvary mualah Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai dingdiang laitakin ah, singlamteh tung panin ah a phung etsuk ciangin zong Mary min nei thum bang na om pah ziau lel hi. Tua ahih manin tuate kuaman khen thei lo hi. A sanggamte in ah inn mai a ngak hi, a sanggamte ci hi, tuate, Joseph-te, Andrew-te, Simon-te hi lo hiam cih dan in ah, tua pen a inn lak sanggam, Joseph i sanggampa hi, Clopas i tate pen inn lak sanggamte. Aramaic kamin inn lak sanggam cih nei lo cia, sanggamte ci ziau in ah, tua pen amau a khentel theih loh hang hi cih pen i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin ah i Tonu Maria pen virgin, a siangtho, nungak siangtho hi a, ta khat zong nei nawn lo ahih manin ah, Topa Jesu in a nu a etsuk ciang a kem ding om nawn lo a, leitungah tua ahih manin amah lah si ding hi ta mawk ahih manin ah, a kem dingin ah, Johan ap a, Johan kiangah, "Na nu en in, na kem in," ci-in apna i mu hi. Tua ahih manin ah hih nungzuipite ap ahih manin nungzuipite Jesu in lampi khat bek sial a, nungzuipite tettotsa, mi siangtho tettotsa lampi khat bek a tawn, nungzuipite pan a khut ngakna ngah, Christian masate tawh a setpian lo a, a kizom, ei Christian taktak Catholic pawlpi i nu dingin hong pia ahih manin, i nu pen itin i pahtawi hi. I nu pen itin, "Nu aw, na tapa Pasian Jesu tungah thu hong ngetsak in," ci-in i sapnate i nute i pate kiangah gen lo, i nute kiangah i gen mah bangin Tonu i ak uh a i beel hi. Ahi hangin Tonu kibia lo a, Tonu min suangin zong thu kingen lo a, Topa Jesu min suangin Pa Pasian kiangah thu i ngen hi cihte zong i tel ding pai khatna ka deih hi. Tua ahih manin ah, Topa Jesu in ah, "Na nu en in," a cih khit ciangin ah, "Tua lai-ah na tapa om hi," ci-in ah na gen leuleu hi. Tua ahih manin hih laitakin ah i et ding, i theih dingin ah, Tonu lungtang bangzah na ding a, a lungtang bangzah a teipak a sut, kua in ngaihsun zo ding maw? Ei zong ngaihsun leng i tapa in mahmah kithat leh maw tawh. Tua hi ciangah Tonu Maria pen gupkhiatna sepna a kipatna a lai a tawp dong pen Tonu kihel mawk ahi ve. Tua ahih manin a singlamteh phung nangawn ah a om laitak a Tapa Jesu in en sun, Tonu in et toh laitakin a lu a thuak gimnate kua in ngaihsun zo ding, a lungtang kitam teipak tawh a kisunnate kua in thuak zo a, kua in ngaihsun zo diam? Tunin ngaihsunsak le hang pen tunin ah nang le kei in gupkhiatna i ngah theih nadin Jesu vantung pan hong kikhiasuk ziau hi lo, leihawm sung pan hong pusuak ziau hi lo. Ua gammang tulak pan hong pai a singlamteh tungah kikhai lo. Tonu in a gilsuak kha kua sung pai a mi bangin hong suak hi. John laikhak masa a khan lian 1 a neu 7na sungah a gen mah, mi bangin hong suak takpi ahih manin mi bangin gentheihpih in, Tonu pen siangtho ahih manin a gil zong siangtho in ah, a nawi zong siangtho hi. Tua ahih manin a gil bek siangtho hi leh a nawi tep ahih manin Tonu pen, Tonu i nawi pen siangtho nawn lo ding, a sisan ahih manin ah, tua ahih manin ah hih Jesu zong mawh nei hong suak ding. Tua ahih manin Tonu mah pen siangtho hi, ta khat zong nei nawn lo hi. Tua ahih manin amah virgin ahih manin ah a kem ding Joseph om nawn lo, i gen mah bangin ah, om nawn lo, si khin ta. Ta dang nei lo ahih manin nungzuipite in i Tonu na it mahmah, na kem a teeltuam Tonu, John a khan lian 1 a neu 1na sungah Tonu, teeltuam Tonu, thuman Jesu a thei taktakte nang it hi ci ahih manin thuman a theite it hi hang. Tua ahih manin ah Tonu thuak gimnate tunin ngaihsun in ah, eite in zong tunin ah i Topa Jesu hong itna, i Topa Jesu hong gupkhiat theihna dingin a nu in hih zah gentheihpih ahi. A nu Tonu in ah i Topa Jesu in a nu it mahmah a, Kana mopawi ah lenggah zu beh hi ci a hun tung lo, vangliatna a bawl hun tung lo ding nangawnin bawlsak thei, a duh thu bangin bawlsak ahih manin ah i lunggulhte, Tonu tungtawnin ah thu ngenin ah thupha i lunggulhte a ngah ding, a ngah semsem dingin a za ngai kha khempeuh mi malkim ciat tungah Topan a thak a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam hi.